Mukurike mukesho ngora kwa karunji kandi tukurugoma kamasho break Apex TV niyo TV yeshemye kutukumira hamisho kagenda kubasa buzimazima hatogwe twaturiyo kugira hobo wabora kugira oramanya ngori no kugira story irokora kureta akambi buzimazima ibintu abantu bakwa bafuteka teko mitu yawe bakwe majyangu yes ashime kuba na leti hurengere nyenda kubasa ngo irugambira tu inamahura gari kosia Apex TV ageri kureto kajeto okay ezi chakwata fire okay nenda kubensa mtina mahurire kandi Bebe Cool Rema and Douglas Rwanga and bazakubani ba performing MTV Base Africa Day Benefit Concert kandi buzimazima buno beshongoza bihiro muri barara numwa abeshongoza abamani abetsire kweshongora a concert ejo ebayita MTV Base Africa Day Benefit nyenda kubensa kwa mahurire ni minji then of course nyenda kubensa mtuine tuina mahurire wiso maniso tino mweshongozi wizo manizo kandi omwali ba directors ba Good Life. Actually Good Life is for wizo manizo nyenda kumensa hata liyo na shootinga video ya millions na bagenzi bitu akamuzi mazima muri Kampala mwali ba directors ba videos rugambo ndugira ngo mushangire mengo omwe house ari shootinga video takaribwa gomagara keseji omucheshongoro cheye kandi ecyari naza kurekura akamuzi mazima ekibakweta mukwano munji echeshongo twakweta mukwano munji kandi nyenda kumayisa ngo share na video ejo mugirinde nyenda kubasa ngo mahurire ni minji kandi abuzimazima iyo cyo inekora yikumire ali Apex TV abuzimazima base kuba kandi abuzimazima nofuna amahurire agari kucirayo aguduru kureta time after time turakureta amahurire buri wa gatano ndwa twine kimwe akatakweba omwami Reiji ukazahi ba DJ kabara promotinga kandi ba promotinga mnonga kabagerezo na concert yo bakajindura massive what happened kanarebirije ukacecha ari kugaba abamwe bakagaba bandi what happened to you kani omoshongozi wito utwesigira wa Western Uganda owishe moto gira hachiro kasisa kacha choka kahereza bojo bakachurachuriraho. See you next week. Warajeta Izeman Adams Dibares Warajeta Apex TV. We are sponsored by Shell Creative and of course Elgon Studios. We love you so much.